Kecerita wawas punika sare mangkin jadi bawasan risapun puput yanyo pawiwahan punika jagate dados trekti kadi jati mula sang kali hasihku nenten pisan malih wonten biuta ring jagate utamane ring puri kunda dwipane ri sejeroning sepemadeg ida sang Waduna ngadorang bakti ring sang rikalaning ida sang Dyah maka kalih ngemargiang sesana alaki rabi mantuk ring ida sang Prabu sayuwakti ngangobin pisan dan madruwe kayon iri nenten pisan noning madruwe pikayon iriati nabi malih pacan ngirinin sareng kali sang nato kalintang ida sang Prabu kalintang tresna asih ring raben ida cuthet sampun mecepuk dadosne tresna mewah baktine nenten mabing nayan lungguh yang baosan indek linggih nenten wonten swara sane tarar luhur punika sangkan kewicaksanan ida sang Nata Wyati nika mawinan kaucang sangkaning sampun manut pisan mungguing sila sesana sane kebos alaki rabi mewedu
kasumbung ring jagate. Apa tuh tadi lang apa tuh? Langgange alake rabi Priyantukan tan wenten sadenga tuang sungsut ring pikayunan dan kirang ring sandang utawi pangan mawenan persida rados langgeng dados alaki rabi. Siang dalung mukti kaledangan Wiaden serahina utawi rikalaning wengi presida pun ngemargiang sesananing sane mawasda alaki rapi pembekas ngeruruh keledangan kayu.